Ha ha ha, o peya, kachalai ta o. O peya, ingne ko nelo neke. Kopi kelang si kangnek ada lo ko jubuhu nang ke. Oi, jubuhu pu nang very sala phak lo. To, to, chok he, nangmen tangte le jubuhu pu. Lasi jubuhu pu nang hang me de tilo ko. Palaga, nangmen chino dak ma therak duk ma. Therak de, sala, noi phone hang tha, la mobile pen arbu phone yu. To, to, pisi nang kangnek re mala leng than. Nang than bodi ka, ingle ni no. To, to, puno to, pi apotsi kangnek re ma ho. Jyoti ko, YouTube along, hala Karbi atum a-cartoon he ko. Pongtok Creation pu he, hala kelang ti ko. Eh, Karbi atum ta cartoon video do pe he ko. Do te mati ko, Pongtok Creation pu. Lang mepikpik ko, ingnek dor limlim lo neke. Ko, ne ta non ke langver po ko, ekdom Karbi atum apot, papachethang dut nang ko de. Kelang are chot kiri lo, subscribe ta subscribe no. Eh, kopilo ko subscribe ke? Ne ke chinine lang ko. Eh, subscribe chinine lang. Oh, ko monit kilu ke nang ta. Chini bela dika, nang than nang than. Subscribe pu ahormu ke he ko. Nang jongsi isi a-channel along subscribe dunlo pulote hedi. Mo halatum lam arjan release lo pote nai kecheng pen lang longpik po bang theklongle aphrang theklong po ko. Eh, son ma ko, to nangpaklang thak ko son ma ko subscribe po ke ko. Eh, nangpaklang iti hu. To, to ladak ni do-an bang hu nangpaklang po. Jo, nanglangdun noi. Lake he ko, lake er subscribe pu ketok ang theklong lo mati ko. Ladak kecheng ko lapu ber tet noi hu. Eh, anke? Anpar ke, jo, la bell ason tu mati ko. La bell along ber tet noi. Anpar ke ladak ber thu tet noi. Anpar ke nangchoklo anpar ke. Eh, theklo ko, anpar ke theklo ne ta non ke subscribe dam po ko. I, subscribe dam oi. Anpar nang akimi kimi langdun long phit phit po ko. Mantu ma ka-upload seta. Oh, lapu po. To ante non ke kangting lo, dam nang bo. Dam nang, da. Tokan mur pon senang de konta. Oi, to choki. Biri thuke nihin pen akhi jole de bini thuke. Eh, kelang ma. Da, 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 dam nang te ho, ko kachingki me to ko. Chok lati, dam nang, dam nang ho, da, nangdun.